Lero panyaso voice box Akeni Msonda ali ndi uthenga opita kwa nonse amene mwakhala mukufunsa kuti Akeni Msonda inu ngati membala wa chipani cha Malawi Congress Party zikutheka bwanji kuti mudziyamikira ntchito zimene akugwira olemekezeka a Profesa Peter Mutharika. Ndiye akuyankha kuti ayi iwo ngati ndithu ngati mzika dziko lino la Malawi ali ndi ufulu oyankhula moyamikira president dziko lino ngati president dziko lino Peter Mutharika akupanga zinthu zabwino zopindulira a Malawi. Ndili limodzi pa panyaso voice box timve kuti Akeni Msonda akuti bwanji pa nkhani imeneyi pakamaliza mwezi lowezi timati musangochoka mutuuze maganizo anu in the comment section below pompano panyaso voice box. Mwazuka ndikuswera bwanji atsogoleri pa forum pano Honorable Uncle Kemso Village Headman Katolitori. Chonde ndikupempheni vyeni ngati zingatheke muyigawe magulu onse amene ali ofunikira ndikuti zindichitira ubwino, chifukwa sindingakwanise kuyankha foni iliyonse, message iliyonse kapena funso lililonse limene mukunditumizira pa nkhani imodzi. Panopo ambiri mukumandifunsa kunditumizira mambisi chinimbira foni kuti atsogoleri bwanji mwakhala chete sinkuyankhula ngati imene mmachitira nthawi imene timapita ku makampeni a September 16, 2025 general elections. Ndayankha komano ndikuona kuti mameseji akubwererabe, mafunso akubwererabe, ndiye chonde mundikomere mtima kuti mugawe vyeni. Zoonadi ndakhala chete wake ndokuti sindikutulutsadi mavyeni ngati mmene timachitira nthawi imene timapita ku zisankho za September 16 general elections. Nthawi imeneja every 2 days timatulutsa vyeni, ndipo masiku oyambirira kwenikweni timatulutsa vyeni every week. Pamene timayandikira kwenikweni ku zisankho every 2 days if not every day timatulutsa vyeni. Cholinga sichinali china, chinali kuyesesa kwaonekera amalawi kuti kuzisankho tikupitako mukaone choti musankhe. Ndipo ine ngati mkhristu obadwanso mwatsopano, mlaliki wandale Malawi, komanso amene ndili ndi udindo ku chipani cha Malawi Congress Party, ndimachita promote candidate wathu wa Malawi Congress Party His Excellency Dr. Lazarus Makatsha Chakwera, komanso mbali ina ndimanena ngati Malawi amene ndimapereka ponde manga pa zochitika opanda kuwikako kwambiri political affiliation kapena tribal or regional affiliation. Chifukwa chake ngakhale ndinali ku DVP nthawi imene ndisanachoke asanandithamangiseko ndimanena zabwino za DVP ndi APM akachita bwino. Ngati sakuchita bwino ndimazuzula komanso maulemu. Ntabwera ku Malawi Congress Party chimodzimodzi sidasinthe ayi. Pamene Malawi Congress Party pansi pa utsogolo president athu His Excellency Dr. Lazarus Makatsha Chakwera akuchita bwino ndimalemekeza ndipo ndimathokoza. Ngati pena akuyiwala ndimazuzula kapena ndimayankhula kapena ndimalangiza mwaulemu. Ndipo zimene ndimachita olo ndili ku DVP. Nchifukwa mwina chimodzi chimene DVP anandithamangisira kuti ukunena bwanji zabwino zimene akunena Chakwera akupanga Chakwera ndi MCP pamene wewe ndiwe wa DVP. Ndili mawuzoti yayi ndisanakhale wa chipani ndine Malawi. Ndiye ngati mtsogoleri akuchita bwino ndikuti tonse a Malawi tipindula. Ndipo zimenezo sinasinthe mpaka napano. Ngakhale pamene a president athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika abwereranso kachiwiri ngati president wa dziko lino, ndakhala ndikunena kuti olo ndili ku Malawi Congress Party koma ngati Chakwera akuchita bwino, Mutharika akuchita bwino, ndiziyamikira, ndiziyathokoza ndi kuwalimbikitsa. Ngakhale pandale zimenezo sizofunika ndipo zimenezo sitimapanga. Pandale mzanu akapanga bwino simamuyamikira, no matter how good he is. Mmafuna bempeze nkhani yomususa. Ndi ndale zimene tinaziziwe muno Malawi, ndale zosa
zosakhwima, ndale zosathandiza, ndale zimene zikupangisa dziko lino kuti lisatukuke, koma ine ndale zimene sindimapanga ayi. Kumwamba ndikalepherere machimo anga, koma osati machimo opakana kuli 14 niyo simugwirizana nayo Chakwera, nde inenso ndisagwirizana nayo Chakwera, zimene sindimapanga. Chochiti niyo simugwirizana nayo APM, ndi inenso ndisagwirizana nayo APM, zimene sindimapanga ayi. Ine ndimanena zinthu monga mmene zilire. Kodi kuti kwa amene mukunena kuti ayi ndasowa, sindasowe, ndilipo, koma nangosintha machitidwe. Musayiwale pano tindi president His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, amene amalawi amusankha ndipo akhala nafe zaka zina 5 mpaka na 2030. Ndi udindo wanga ineyo ngati Msonda, ngati Malawi, Mkhristu obadwa somonso pano, mlaliki koma wandale, kuyesesa kugwira nawo manja president kuti achite bwino. Chifukwa akachita bwino a president, si DPP imene achita bwino, si a profesa amene achite bwino tikusangalala, ndi tonse ngati Amalawi. Umenewo ndi udindo wanga ine ngati Msonda. Olo ndili ku MCP ndizipangabe zimenezo chifukwa ndi platform. Komano chimene mwene kakudziwa nchonena kuti ndi udindo wakulu kwambiri ku Malawi Congress Party. Wachitatu kwa mneneri wachipani. Ndi dongosolo la ku Malawi Congress Party kapena dongosolo la PR, Public Relations. Kutsogolo ngati kuli ena awiri, in my case kuli mai Dr. Joyce, Dr. Jessica Bwira, ndi kula chibwena anga atsogo Honorable Kondi Sungama, ine ndine wachitatu. Mwadongosolo mwalamulo komanso ndi zimene kukhala pandale, sindingayankhule ne kalikonse asanandiuze a Kondi Sungama. Chifukwa ngati a Jessica Bwira ali busy, ayeneka kuyankhula ndi a Kondi Sungama. Ngati a Kondi Sungama ali busy ndamandipasira kuti ndiyankhule. Kodi pa dongosolo la chipani sindingayankhule chilichonse ineyo chokhuza ndi chipani ngati awiriwa sanandiuze, Mai Kabwira kapena a Kondi Sungama. Kutero atha kundichosa muchipani, ndioneka ngati munthu ovuta osasamala malamulo. Koma ndanenera ndisanakhale member wa MCP, ndisanakhale wandale, ndine Malawi. Ndibe ndimwe wina kuti ndithabe kupanga pene manga pasina suchitika. Kumpakali pano tiyeni tilemekeze dongosolo. Pepani kunabwera foni ina. Pakali pano tiyeni tilemekeze dongosolo la chipani mene zimakhalira. Pakali pano tiyeni so tilemekeze utsogoleri umene ulipo. Ine kuyankhula ma avenue kapena mwayo oyankhula ndinawo wambiri kwa basi. Ndine Malawi, ndi ufulu wanga operekapo ndemanga pa zochitika m'dziko langa la Malawi. Ndinenso founder and executive director wa the think tank. Ndini platform ili nditha kuperekapo ndemanga ndi kuyankhula pa zochitika m'dziko lino la Malawi. Ndine village headman, ndi muzi umene ndimayang'anira Kurumpi East kuchiveta uko mkoni mati village headman Katolitori. Ndikuti ndili ndi udindo oyankhulapo kuperekapo ndemanga pa zochitika zokhuza dziko langa limene limakhuzaso anthu a mmuzi mwanga ku Chiweta. Koma chifukwa cha madongosolo amene zinthu zineka kukhalira, mkona ena mkudabwa kuti nanguti zii ayi tilipo kampeni tizapanga 2030. Pakali pano tiyeni tionesese kuti dziko lino tayendera limodzi, tilitukule, chifukwa mmene walitukulira dziko lino Chakwera pa zaka 5 zaka zovuta kwambiri, dziko lino lasinthiratu. Komatu amene akudyerera kusintha kwakukulu kumene kwachitika pansi pa utsogoleri wa Chakwera si a Malawi Congress Party okha, si achiwa okha, si anthu achigawo chapakati okha, si anthu amulilongo okha, ndi tonse ngati Amalawi. Chimodzimodzi akachita bwino Professor Arthur Peter Mutharika, si a DPP okha, si a profesa okha, si anthu akuntchewu okha, si anthu aku tcholo okha amene apindule. Tipindule ndi tonse ngati Amalawi, ngati dziko. Kuti ineyo udindo wanga sindisiya. Akachita bwino profesa ndi DPP ndizathokoza ndipo ndizayamikira ndithu. Ndikudziwa kuti pano kwathuku ena sizizakondweresa chifukwa pandale sitimayamikirana.
komanso akalakwisa izo ndi ayembekezere, izo ndi ayembekezere, ndi zasusa ndi zazuzula koma mwachikondi, modziwa kuti munthu ndi munthu wamkulu, ndi head of state, ndipo head of state timakhala ndi mazuzulidwe ake, munthu wamkulu amakhala ndi mazuzulidwe ake. Ndicho ndino amene mukuti ndasowa iyayi ndilipo, sidasowe, tikusatira madongosolo akuchipani komanso tikusatira madongosolo amene zinthu zimakhalira. President tili naye Profesa Arthur Peter Mutharika, chipani cholamula tili nacho cha DPP, nzopanda nzeru basi deire uzingoti wo kumangosusa mposa susa pomwe basi kumango bweresa kuchimpwirikiti pamene wina akuchita bwino iyayi mzimu umene umwaine mulibe zikomo. Chonde nthandizeni kuti iveni imene muigawe m'magulumu fazi kumatopesa mafoni ndikhala mafoni ndikuti tusidigwira chito ina. Shalom and Emmanuel. Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitoli Msonda Atsogo, Honorable Uncle Kemso, Village Headman Katolitoli. Shalom and Emmanuel.